Buddhore ju, dhormore ju, songhore juju. Ecche mui degemme amar sroddheyo Sumanananda Luri dirgodin gurinei je Badalhadot den gocchegoi, ei se gatto mui tomare degem. Te punyo jaga ba gom tirtho sthan bekkunor dorson gorana obossoi uttom mongol. Te iyan ole Ajasora Badalhat sorayo hon iyan ole. Te idu 2018 salot sroddheyo Sumanananda Luri den gora jeye. Te dirgodin guri idu den gocche oide. Te iyan jiyan degor, iyan olode te prothom je jaganot den gocche, ei se asonan. Te iyot ole ekkere te sittun ejanar por por dayok dayika guni Changma legaloi ekkere ligi dida ecchon siyot, mane sallo tarikko dinedi ei jaganot pholona den gocchegi, edok tarik, edok maj, edok salot, edokken gurinei don. Te gatto ole dibe pokka, ikkunu jibe sumilloi sibe ole ekko denedi guri summioi. Ei gatto dorano siyot den gocche de. Te ibe ole badol ekkana hom, gatto bidiredi puriskar age. Mane jokkene gorom halot somebagoi, sekke ole thanda AC room-o sannen. A jaralot geleyo ekkana um lage, je sidikken mane thanda no lage ai de. Te iyot te dirgodin guri den gocchegoi, hintu den gotte gotte mane ek somoy hono ekkan somossar karone ole tar den gorana no oi ar, ebiyegoi. Te sittun denottun ei ai ekkana osusto oye, poredi tare mane sigisse gurinei aro gom oye ai. Te ibe ole ami gatto dorano sindi nigilelli iyan asonan toruni tara sadon gome dale. Te ibe dagedi je se gattottun arokko gat age, ekko sibet sumibongoi. Ekka toledi mokke guri lami pai iyot. Ei bidirediyo mane ekkere thumot, indi thumot ole thumanot siyodo den gocche oi, siyodo ekkan ason age. Te jehetu ekkere andar, batti loi someneyo mane gome dale no dege. Ei iyan pottan iyan mane ekkere honna hunnede dok guri agede ai baneye guri. Ei iyan dole dale mane honna hunnede dok guri age. Toruni somodonni tarayo durottun ecchon. Ejo bele no degon, ei se loi berani jeyede tarare degebar lai jeye. Iye. Iyan, ei iyano mane je te den gocchede siyan mane dirgodin guri iye no janar karone mane ekka hajor oye. Te iyan ami ole puriskar guri dibar lai mane iyeyo jogole rai de. Te iyan so mane ugurendi ekkere dole mane honna hunnede dok guri baneye age ai. Te ibe ole mane thuman ekkere thumot te jar royegi siyot thumot. Te iyot mane badolo ekka hom, mane ekka dol age je iye gurinei thei pare gome dale. Te iyot bana ei gatto noi, se murobot modi made tinno gat agon. Se porediyo arokko dangor badol hat age, sibet ole mane pachan doroja age ai de, indi sumi undi nigili pare, sindi sumi indi nigili pare. Siyot ole mane video tidio, video gurile mane badol ektal guri, te siyot ole andar se gatto sumileyo video gorana noi. Te ibe ole gatto puriskar, jibe den gocche sibe. Baredi ole ugur baj bon, idu dage haje hono manuj jon nei. Adamottun prai 2 ghonta, 2.5 ghonta adi ja pore. Te idu ui maje maje jum habeye manuj di ek poribar thanne ai. Ei jaganot den gocchegi de sroddheyo torbo. Te den goranar por por sittun duri se jagagan ekkere luri dhyan kendro ijebe kutir bana oye.